بسم الله الرحمن الرحيم. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam said, من وسع على أهله يوم عاشوراء وسع الله على أهله طول سنته. Translation: The one who spends prosperously on his family on the 10th of Muharram, Allah Almighty will grant him affluence all year round. Reference: Shu'bul Iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam said, من أحب الحسن والحسين فقد أحبني ومن أبغضهما فقد أبغضني. Translation: Whoever loves Hassan and Hussein has loved me, and whoever hates them has hated me. Reference: Sunan Ibn Majah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam said, فكرة ساعة خير من عبادة 60 سنة. Translation: To contemplate about the matters of the hereafter for a moment is better than 60 years of worship. Reference: الجامع الصغير للسيوطي. بسم الله الرحمن الرحيم. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam said, الطهور شطر الإيمان. Translation: Cleanliness is half of faith. Reference: Sahih Muslim.